Hola, acompáñame a conocer a Grinder y Kula, dos traviesos ositos que fueron rescatados en el 2001 y que ahora viven en un santuario acá en Gross Mountain. Grinder, que es el osito más pequeño, fue encontrado deambulando solo, pobrecito, en el 2001 y lo adoptaron. Es el más pequeño, pero igual es el más travieso. Y Kula, por otro lado, es el osito más relajado, lo puedes encontrar siempre en su estanque con su nariz metida debajo del agua y buscando sus juguetes acuáticos. Como ambos ositos son cuidados día y noche 24/7, los alimentan, también hay cámaras donde tú puedes seguir su comportamiento a través de una página web. Pues este refugio se encuentra a solo 30 minutos de Vancouver y van a tener la posibilidad de conocer ositos grizzlies en persona. Yo personalmente soy un amante de Grinder y Kula. Cada vez que voy a Gross Mountain los paso a ver y de hecho venden poleras, venden stickers, pins, todo lo que sea de ellos porque son realmente los reyes de Gross Mountain.